spotkanie z przyrodą i historią okresu międzywojennego. Szlaki kajakowe i rowerowe. Obserwacje rzadkich gatunków flory i fauny. Oto zaproszenie do krainy, gdzie krajobraz jest przykładem doskonałej symbiozy człowieka z przyrodą. Jednym z 9 parków krajobrazowych w województwie kujawsko-pomorskim jest Wdecki Park Krajobrazowy. Powstał w 1993 roku. Objął północne tereny województwa wzdłuż rzeki Wdy i jej dopływów – Prusiny, Ryszki i Sobińskiej Strugi. Symbolem parku jest jarząb Brekinia. Na terenie parku jest jedno z największych skupisk tego kiedyś bardzo popularnego, a dziś objętego ochroną gatunku drzewa. Wdecki Park Krajobrazowy zajmuje prawie 24 tysiące hektarów. Pokrywa się z obszarem Natura 2000 Bory Tucholskie. To jednocześnie ostoja ptaków, największa w Polsce, obejmująca niemal cały kompleks leśny Borów Tucholskich. Najważniejsze miejsce lęgu dla gongoła, nurogęsi, żurawia, zimorodka i lelka. Park został włączony w granice najmłodszego i największego w Polsce rezerwatu biosfery Bory Tucholskie, obszaru o znaczeniu międzynarodowym. Rezerwat Brzęków imienia Zygmunta Czubińskiego w Szczerkowie to miejsce magiczne. Został utworzony dla ochrony największego w Europie Środkowej skupiska jarzębu Brekinii, nazywanego Brzękiem. Gatunek dawniej pospolity w europejskich lasach, dziś rzadko spotykany. Cenne czerwone drewno o wysokich właściwościach technicznych stało się przyczyną jego wyginięcia. Rezerwat to swoista enklawa lasu liściastego wśród borów sosnowych. Obok wyniosłych drzew liściastych rosną majestatyczne daglezje i wiekowe cisy. Specyficzny mikroklimat daje namiastkę tego, czym były Bory Tucholskie, zanim człowiek przekształcił je na swoje potrzeby. Najstarszy z 5 rezerwatów to rezerwat Miedzno. Utworzony w 1968 roku, jest jedynym rezerwatem ornitologicznym na terenie parku dla ochrony bogatych stanowisk populacji ptactwa wodnego i błotnego. Sercem tej chronionej enklawy jest jezioro w końcowym stadium zarastania, z przepływającą przez nie Sobińską Strugą, otoczone bagnami i lasami. Takie warunki sprzyjają lęgowi wielu rzadkich i chronionych gatunków ptaków. Żurawia, łabędzia, bociana czarnego, kropiatki, bielika, bąka, rybołowa. Cicho, nie mącąc spokoju gospodarzy, opuszczamy to ptasie sanktuarium. Po zachodniej stronie parku jest rezerwat Jezioro Ciche. To 2 jeziorka, polodowcowe Żabianek i powstałe po utworzeniu Zalewu Żurskiego Jezioro Ciche. Tu jest chroniona roślinność wodna, bagienna i fragmenty grądu subkontynentalnego. Niezwykle cenne są tu rzadkie, chronione rośliny. To unikatowe zbiorowisko roślinności terenów podmokłych. Zwracają zwłaszcza uwagę stanowiska rosiczek. Osobliwościami florystycznymi są też żurawina drobnolistna, narecznica grzebieniasta, bagnica torfowa, tużyca bagienna, storczyki. Niemal całą powierzchnię jeziora pokrywają lilie wodne. Swym charakterem rezerwat jest bliźniaczo podobny do rezerwatu Dury, który położony jest w pobliżu wspomnianego wcześniej rezerwatu Miedzno.
najmłodszy z rezerwatów Wdeckiego Parku Krajobrazowego, rezerwat Piaseczno. To jezioro polodowcowe typu rynnowego. Aż do linii brzegowej dochodzi zwarty kompleks leśny. Woda jeziora jest zaliczana do pierwszej klasy czystości. Uzupełnieniem tego fascynującego miejsca jest uroczysko Czyściewnica z prawdopodobnie najdłuższą tamą zbudowaną przez bobry w Borach Tucholskich. Stąd jeden z wielu szlaków turystycznych prowadzi nad Wdę, rzekę, której park zawdzięcza swoją nazwę. Podobnie jak bliźniacza Brda, swoje wody toczy z północy na południe. Wda, nazywana Czarną Wodą, przepływa przez trzy parki krajobrazowe – Wdzycki, Wdecki i zespół parków krajobrazowych Chełmińskiego i Nadwiślańskiego. Jej środkowy bieg przyciąga amatorów wędkarstwa, kajakarstwa i Nordic Walking. Osada Błędno. Tu najczęściej rozpoczynają się spływy kajakowe dla turysty weekendowego. Malowniczym szlakiem, raz pośród nadrzecznych łąk, raz w cieniu grądów zboczowych przecinanych licznymi źródliskami, docieramy do miejscowości Stara Rzeka. Tu wciąż widać skutki trąby powietrznej, która nawiedziła Bory Tucholskie w lipcu 2012 roku. W tym krajobrazie to blizna na zielonym dywanie okolicznych lasów. Bazą noclegową jest malowniczo położona miejscowość Tleń. Tu wody Wdy zwalniają i rozlewają się, tworząc Zalew Żurski. Zalew powstał w 1928 roku na potrzeby elektrowni wodnej Żur. Elektrownię wyposażono w dwie najnowocześniejsze wówczas austriackie turbiny systemu Kaplana, o regulowanym kącie łopat wirnika. Były to pierwsze kaplanówki w Polsce i jedne z pierwszych na świecie zbudowane na tak wysoki, 15,5-metrowy spad. Elektrownia była największym w II Rzeczypospolitej zakładem wodnoelektrycznym. 400-hektarowy zbiornik ma 33 km linii brzegowej, liczne zatoki i trzy wyspy. Thank you.
Człowiek odnajdzie tu spokój, o jaki trudno w popularnych ośrodkach turystycznych. Uzupełnieniem tej uczty dla serca i duszy są trzy zespoły przyrodniczo-krajobrazowe, utworzone na trzech dopływach Wdy w granicach parku – Prusinie, Ryszce i Sobińskiej Strudze. Turyści mogą spróbować swoich sił w poszukiwaniu pomników przyrody. To bardzo często pojedyncze okazy drzew, obraz potęgi i majestatu natury. Drzewa to nie jedyne pomniki przyrody, jakie możemy spotkać na terenie parku. Atrakcją są też głazy narzutowe. Najsłynniejszy z nich to kamień świętego Wojciecha w Leosi. Ten olbrzymi głaz, przyniesiony tu podczas ostatniego zlodowacenia, osiadł na krawędzi pradoliny rzeki Wdy. Ciekawostką jest też kamień napoleoński. Głaz odkryty podczas budowy linii energetycznej ma na sobie tajemnicze symbole – koronę i dwa krzyże maltańskie. Ich pochodzenie nie jest znane i tylko legendy próbują wyjaśnić, skąd się wzięły. Oprócz bogactwa flory i piękna krajobrazów, w parku można spotkać zwierzęta, które czują się tu znakomicie. Już na pierwszy rzut oka widać efekty pracy bobra europejskiego. Gatunek zniknął z tych terenów razem z wilkiem i rysiem. Bobry wróciły dopiero pod koniec lat 70., jednak pozbawione naturalnych wrogów zaczęły stwarzać zagrożenie dla równowagi ekosystemu w parku. Jednak nie dajmy się zwieść tej dominacji bobra, bo to zaledwie ułamek ogromnej układanki. Jednym z jej interesujących elementów są drapieżniki – bielik, kania ruda, kania czarna, które właśnie nad Wdą i jej dopływami odnalazły najlepsze warunki lęgowe. Gatunkiem szczególnie obserwowanym i badanym przez ornitologów jest zimorodek. Ten niebiesko-pomarańczowy niewielki ptak z rzędu kraskowatych swoje nory kopie w pionowych nadwodnych skarpach, których nad Wdą i jej zalewami Żurskim i Grudeckim nie brakuje. Gongoł i nurogęś. Dwa gatunki, niemal identyczne, za miejsca do zakładania gniazd wybrały stare drzewa dziuplaste. Samiec gongoła ma charakterystyczny biały tułów i czarną główkę z białą plamą na policzku. Samiec nurogęsi jest pozbawiony tej białej plamki, natomiast może pochwalić się dłuższym dziobem o charakterystycznej bordowej barwie. Wdecki Park Krajobrazowy. Jedno z 9 uroczych miejsc w województwie kujawsko-pomorskim. Doskonałe dla tych, którzy chcą być blisko natury, aktywnie odpocząć i odnaleźć wewnętrzną harmonię. Tu człowiek na nowo odkrywa szacunek dla przyrody. To właśnie tu widać, że ochrona przyrody i rozwój gospodarczy mogą mieć wspólny mianownik.